Ydych chi'n ystyried ffyrdd o atal pryfed a phlai rhag bwyta eich llysiau a'ch pherlysiau gytre? Mae cyfaill blannu yn dechneg sy'n dod â phlanhigion at ei gilydd i sicrhau tyfiant iachus a chryf. Drwy blannu rhywogaethau sydd â gorogle cryf i'w dail ymysg ei gilydd yn yr ardd, chi'n gallu drysu pob math o blai rhag bwyta ac ymosod arnyn nhw. Enghraifft, gyda fi fan hyn, mae gyda fi garlleg a moron, a'r ddau ohonyn nhw'n gyfaill blanhigion gwych. Felly does dim problemau gyda pryfyn y moron na chwaith pryfyn yr aliwm. Melyn Mair Ffrenig yw fy hoff blanhigyn yn yr ardd a wedi bod yn tyfu nhw ddar bo fi'n ifanc iawn, a maen nhw hefyd yn gyfaill blanhigion arbennig o dda. Nid yn unig maen nhw'n helpu yn erbyn y pryfyn gwyn yn y tŷ gwydyr, maen nhw hefyd yn helpu ni drechu rhai o'r problemau mwyaf ni'n gwynebu fel garddwyr, sef gwlithod a malwod. Wrth fynd ati i blannu rhes gyfan o Felyn Mair Ffrenig wrth ymyl yn cnydau salad, mae modd i ni leihau'n sylweddol y difrod mae malwod a gwlithod yn gwneud yn yr ardd, achos mae llawn gwech gyda nhw i fwyta'r dail persawrus yma na'n cnydau salad. Felly rowch gynnig ar y dull naturiol hwn i atal unrhyw blai digroeso yn eich gerddi chi.